Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawala, la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma faqihni fid dini wa alimnil hikmata wa ta'wila. Allahumma jalni fasahata lisani wa balagatan fil kalam. Amin. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina, amin. Wa alimna bidzikri minhu ma jahilna, amin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah thariqah qadiriyah naqsyabandiyah, mursyiduna wa murabbi arwahina Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saifullah Al-Maslul, Syekh Ahmad Sahibul Wafat Tajul Arifin, Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad, sadayana ahli silsilah. Moga-moga kumariumna urang di dieu semuanya ruhani kita tersambung sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kedua, saya mohon dengan segenap kebeningan hati nyuwunkeun kalian kaweningan galih manah nu pinuh ku keikhlasan kalayan wasilahna Bapak Yosep sareng Ibu Ai anu dipaparin nikmat di amanatan putrina dipaparin jenengan Neng Anisah Nur Latifah. Dumugi sagala rupi hajatna dikabul ku Allah, amin. Sagala rupi pangorbanan dohir batina enggal digentos ku Allah, amin. Kalayan rezeki halalan thayyiban wa katsira, amin. Ditebihkeun tina sagala mara bahaya dunia akhirat, amin. Murang kalihna sing tiasa nyapaatan kasepuhna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang hadir kita di sini semoga ruhani kita tetap dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, amin. Tersambung melalui guru-guru silsilah kita sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin. Seluruh aparat pemerintah yang hadir di sini semoga dalam menjalankan amanahnya ada di dalam hidayah lindungan Allah Subhanahu wa taala, amin. Anu susah, anu sedih, nu nyeri, kaperih, katugenahan, kana langsaan, kasangsaraan, beda daya ge kicupna kicup susah hungkul. Nu boga duit jeung nu teu boga duit katingali, beda tina kicupna kieu, tina ngarokokna ge beda. Muga-muga kalawan barokah ieu pangaosan sagala rupi kasusahna sing dijeblagkeun, amin. Anu jara romlona muga-muga sing geura menang jodoh. Aki-aki nini-nini moal didoakeun laku moal. Da geus nini-nini. Kurang doakeun teh hampura nini moal didoakeun laku, muga-muga ieu nini-nini aki-aki sing maot husnul khotimah. Amin ya rabbal. Nu amin muga-muga dikabul, nu teu amin ajengan teu tanggung jawab. Jamaah rahimakumullah. Ini acara luar biasa, Pak. Keluar biasaannya satu, Bapak Yosep itu sebetulnya dia nikmatnya itu untuk keluarganya karena beliau diberi anak. Anak itu amanat yang luar biasa. Tapi kenikmatan ini beliau bagikan untuk kita semua. Ini yang luar biasa. Dan ini contoh bagaimana caranya bersyukur. Tah syukur teh gitu. Jadi syukur teh hakikatna kumaha cara. Nah, kalau kita diberi sesuatu oleh si pemberinya digunakan sesuai dengan keinginan pemberinya, eta syukur, Pak. Jadi nu namina hakikat syukur teh pertama angken heula berterima kasih dulu kepada yang memberinya. Setelah itu apa pemberiannya digunakan sesuai keinginan yang memberinya. Eta syukur. Kalau tidak begitu kufur namanya. Nah, ini hati-hati ya. Iya jigana baterainya tos impoten ya.
nya mun aki-aki mah geus teu tahiyat ieu teh sakedeung deui ge parem. Hati-hati tah itu bubur ubaran aki teh. Cek cash, oh tarik di kamar dia ya syukur. Jadi hakikat syukur itu apa? Syukur itu ta'arrafu ala jami'in ni'ami minallahi ta'ala wa thana'i bil jamil alal mun'im ala jihati ta'zim. Hakikat syukur itu adalah ngangken kalayan kaweningan galih-galih manah nu pinuka ikhlasan yang semua fasilitas hidup ini hakikatnya pemberian dari Allah. Angken heula eta teh ti Allah. Di sini manusia kadang-kadang keliru, Pak. Kenapa? Karena dia menganggap apa yang dia dapat eta hasil keringet manehna. Nah, ada orang mah boga duit tina dagang. Cek si eta. Nah, urang mah da boga bati tina tani lagi meunang urang. Pantepikeun ka poe. Buuk jabring. Sampean jebrag. Awak jebrong. Bati tani tina tani jadi beungar. Meunang aing cek si eta. Gitu. Bener. Itu bener. Nah, hakikatnya tetap di Allah. Bapak tani punten. Ai melak pare dina naon? Ai tani ti saha? Halo. Aya nu melak pare di Sunan. Eta apa? Eta tani garing lamun teh dibere cai. Nya kitu. Untung aya cai tah. Nu paling cai saha? Sok papai, Pak. Ajek si teh naon aja kan da weceu mah duit menang dagang weceu sumuun ai nu meulina saha batur ai nu ngadatangkeun nu meulina saha da meusing weceu make dukun oge punten ai ku Allah teh didatangkeun mah kumargi kitu punten geus syukur teh angkeun heula hakikat hirup urang sadayana eta paparin ti Allah, bahkan yang dari Allah ini lebih banyak daripada yang ibu beli. Sok naon awak urang sok ukur di luhur saujung rambut teh keureut banget sopak awak latrupa kiai ieu di luhur saujung rambut jeung totomena tong katingaleun di handap saibas dampal jeung roromeunana digigir sagiling cingit jeung tai kukueunana di tengah saaya-aya kudu aya nu di tengah ieu ibu punten eta keureut banget sopak awak latrupa jelema sadayana eta teh Allah dan itu gratis. Allah masihan soca dengan penglihatannya, telinga dengan pendengarannya. Kenapa? Karena itu punten ada yang sudah mulai dipisahkan. Ada mata dicabut oleh Allah penglihatannya. Ada telinga dicabut pendengarannya. Telinganya masih ada. Nah, betul ngadenge. Nah, dah Allah anu maha sami'un. Allah yang maha melihat dikaurangkeun jadi basirun. Allah ngagaduhan sifat basor dikaurangkeun jadi basirun. Mata punten ieu yang ada di badan kita semua keureut banget sopak awak patu pajelema teu pilih bulu teu pandang baraya itu semua pinjeman dari Allah. Urang papai sok. Karena ada 7 sampai 8 sifat Allah yang dipinjamkan kepada manusia. Saking Allah itu sayangnya kepada manusia. Kepada makhluk lain tidak diberikan sifat-sifat itu. Tidak selengkap kepada manusia. Matak balikan deui ngaji tauhidna. Baheula masuk di nazamkeun geuningan etanya wujud kidam bako mukhalafatu lil qiyamuhu wahdaniyat kudrat ilmu hayat basor kalam aliman sami'an basiron mutaka eta teh tauhid yang pertama kali harus kita camkan itu. Wujud kidam bako muhalafatulil hawadisi lain gajian TikTok budak ayeuna. Wujud kidam bako muhalafatulil hawadisi hayang udut teu boga bako ngulungan puntung polisi balenggung. Tauhid eta teh. Satu aja sifat Allah tidak diberikan ke kita, kita tidak akan eksis di sini. Nah, wujud, Pak. Wujud teh ieu tah belegedegna urang eta wujud. Iya urang aya ku sabab ku Allah diieuman sifat wujud. Mata ku sabab ieuman ke wujud urang dieuweuhkeun ku Allah. Ka mana tuh balik? Ti cai balik ka cai, ti taneuh balik ka taneuh, ti angin balik ka angin, ti seuneu balik ka seuneu. Wujud ibu dan raya mah wujud Allah. Diieukeun we aya tah.
Geura lamun salaki ibu cokot teh wujudna, daek ibu boga salaki eueuh wujudan. Halo, nu kitu patut ge atuh eta. Pinjaman itu dari Allah. Apalagi sifat Allah. Mohon maaf, kita lihat ke belakang. Kidamba qol wala patulil hawadisi enggak dipinjemin. Nah, ada 7 sifat Allah yang kemudian dipinjemin ke kita. Apa itu? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Itu sifat Allah. Oleh Allah dipinjemin ke kita. Apa itu? Kudrat jadi kodirun, nempel di kita. Iradat jadi muridun, nempel di kita. Ilmu jadi alimun, hayat jadi hayyan, sama jadi samiun, basor jadi basirun, kalam jadi mutakallimun. Itu pinjaman mutlak dari Allah. Ditambah dengan yang satu ke-8 yaitu wujud, maka sempurnalah manusia. Allah memiliki sifat kudrat, maha kuasa, dipinjemin ke kita. Jadi qadirun, wujudnya, maka kita memiliki kekuasaan, kekuatan. Kuat ngalengkah, ya. Kuat nyapek, sok lamun eta dicabut ku Allah kajenting aya kue, bapak arek ngagayem kue, dicabut kekuatan ngagayemna, arek kukumahaan. Halo, halo, mata jelema punten ulah sok beragagah bregegen ulah cangkeng dina tak-tak, disangka gagal padahal bisul. Asa manehna nu kuat, dia kuat dikuatkan oleh Allah. Ieu mah aya jelema punten nih mah asa gagah jangkung batang dadana rubak jadi jeger Pak. Nyo jeger teh singkatan jelema gering gering pikirna punten Pak. Iya di gambaran dadana di dieu make gambar meong sote punten keur gagah Pak. Geus aki-aki mah peotan meongna teh jadi cucurut beureun. Halo. Wah keur gagah leumpah ari itu ka dieu di gambaran di dieu gambar burung garuda rubak dadana keur gede kene geus peot jadi manuk piit sia. Engke diieu mah eta ka Allah. Iradah kehendak Allah dipinjemin ke kita. Jadi muridun, kita memiliki keinginan, usaha kita eta. Banyak manusia yang menggunakan keinginannya saenake udele dewe eta. Maka dia menjadi orang yang merasa ini keinginan saya. Banyak keinginan manusia yang tidak setuju dengan keinginan Allah. Kata Allah, silakan aku kabulkan, tapi kamu pertanggungjawabkan sendiri. Awas, hati-hati. Karena itu pinjaman. Ayo ngaranna pinjaman pun kan kudu ngayar itu. Jika ibu nginjem ke Bang Emok. Kita teka hardinya aya Bang Emok segala. Engke aya Bang Sila Tutug kayak. Bang Sila. Pek jarieunang kadinya. Ilmu dipinjemin ke kita, alimun. Hayat apalagi ini nih. Hayat itu Allah Maha Hidup, dipinjemin ke kita. Jadi hayyun, maka kita itu hidup karena ada percikan zat ilahi yang Allah tempelkan ke kita. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Hirup ka urang nusaha gitu eta. Awas. Hati-hati. Apa kaitannya walimah ini dengan salah satu pinjaman dari Allah? Ini pembelajaran bagi kita, Pak. Mohon maaf, semua pinjaman itu pasti diaudit oleh Allah. Dan Allah tidak meminjamkan sesuatu tanpa tujuan. Seperti Bang Emok meminjamkan uang ke kita. Dia punya tujuan, ingin ada lebihnya. Dan kita punya keperluan dengan pinjaman itu. Maka ketika ini tidak dikembalikan tepat pada waktunya, tidak digunakan sesuai peruntukannya, silahkan bertanggungjawabkan. Engke bakal ditagih, Pak. Sanu nagihna aya di kolektorna. Di kolektor. Dan itu tidak mengenal pangkat. Malaikat Ijoil. Kita di kolektor aja. Kontrakan maneh geus balik sia. Layas tak dosatan layas tak timun. Paeh ngaranna. Bisi teu percaya, sok we. Tunggu Anda pasti datang dia nama. Halo. Ini yang paling harus kita ketahui. Ada yang Allah pinjamkan kepada kita. Yang dengan barang itu, maka hidup kita jadi berharga. Karena apa? Karena ada ruh. Jangan main-main urusan ruh, Pak. Karena kita itu berharga karena ada ruhnya. Kusabab aya roh urang teh hirup kene. Kusabab hirup kene dihargaan dalam geus eueuh rohan mah punten moal dibarikeun isukan ge ditajong ti imah.
terpercaya cung. Mak, siapa yang punya suami udah tua banget paling cung, orang ngangken dong. Kita balik nih, bapak-bapak sopok kang duwe bojo wis nenek cung, kok masih enom toh? Gih, pertanyaannya salaki geus kolot, pamajikan geus kolot, disebutna nini jeung aki-aki. Nini aki-aki kakara 44, lamun 60 kali itu nini aki-aki 44, 55 aki. Geus kolot dicicingkeun keneh di imah, geus eueuh araheunana komo sesa covid kamari. Ngalah duit geus teu bisa. Ngarokok mau masih keneh. Bibir geus bau belenok. Lempang geus siga entok, kadaprak. Iya, Ibu, mohon ditafakuri ya. Kenapa suami kita yang wis tua, geus eueuh araheunana, tapi kenapa masih disimpan di rumah? Bener kata kakek. Karena masih urip, karena masih hidup, karena masih ada ruhnya. Wong kalau sudah ada ruhnya punten, meskipun ganteng kayak Pak Kuwu, mohon maaf kalau sudah nggak ada ruhnya, mohon maaf itu istrinya langsung keluar. Kemana? Ke musola, minta diumumkan. Diusir kita lah, Bu. Jadi kita berharga karena ada ruhnya. Nah, makanya yang jarang sekali para ulama itu mempermasalahkan bagaimana cara menyelamatkan ruh. Karena yang datang ke sini itu ruh, pulang juga nanti dalam bentuk roh. Karena tubuh itu hanya casing, Ibu. Meskipun hanya casing, roh ini akan berharga kalau ada casingnya. Selagi kita di dunia, mohon maaf, maka ruh dengan casing yaitu badan kita ini tidak boleh dipisahkan, dua-duanya harus dipelihara gitu. Apa kaitannya dengan walimah ini? Walimah ini disebut walimah apa? Tasmiyah. Aha, jarang kedengaran ya. Kalau akikoh mah sering ya. Padahal akikoh dengan tasmiyah itu dua sejoli yang tidak bisa dipisahkan. Kenapa? Tasmiyah itu walimah, memberi nama tasmiyah dari kata ismun, artinya nama, memberi nama, namanya tasmiyah. Jadi walimah tasmiyah adalah walimah yang diselenggarakan ketika ada bayi lahir terus diberi nama, itu namanya walimah tasmiyah. Nah, mohon maaf suami ibu kalau belum punya nama, meskipun udah kakek-kakek, walimah tasmiyah. Halo. Ajengan poho si aki teh can boga ngaran. Nah eta lamun dipanggil ku ibu tara ngomong, tara pernah ngejawab, bukan punya enggak punya nama, itu malinglung Ibu, enggak perlu walimah tasmiyah lagi. Halo. Iya, jadi walimah tasmiyah itu adalah walimah itu artinya kumpul dalam keadaan bahagia, mengumpulkan orang supaya bahagia, walimah namanya. Bukan waici, walimah. Nah, itu untuk apa? Itu satu. Pada saat walimah tasmiyah ada satu lagi yang jarang disebut, yaitu akikoh. Karena kalau menyebut akikoh pasti ada tasmiyah. Kalau ada tasmiyah ada akikoh seharusnya, karena hadisnya begitu. Setiap bayi yang lahir pertama diakikohin. Naon tadi akikohin? Disembelihkan akikohnya. Setelah disembelihkan akikohnya, dibagikan kepada tetangga dalam keadaan siap dimakan. Baru kemudian digunduli, rambutnya dibersihkan, baru kemudian tasmiyah, yaitu diberi nama. Samaituka bimasmukallah, aku namai engkau dengan nama dari Allah. Makanya memberi nama jangan sembarangan di dalam Islam, karena itu bagian yang paling sakral. Pada ketika bayi itu sudah hadir di sini lengkap antara badan dengan ruhnya gitu. Karena kalau belum diakikohin, status bayi ini ada di dalam rumah gade, Pak.
ulang masih tergadai. Kullu gulamin murtahanun, atau di dalam hadis yang lain kullu gulamin rohina, setiap anak yang belum diakikohi, belum diberi nama, maka anak itu dalam keadaan tergadai, bukan ada di tempat pagadaian, bukan. Jangan salah kaprah, ini urusan fikih. Kiai dah mama tidak punya untuk eka, ya udahlah simpen di rumah gade aja, nanti kalau sudah punya uang baru kita tebus. Emang anak emak itu barang elektronik, mending aki nah digadekeun. Maksudnya tergadai dalam arti apa? Dua, Pak. Akikoh itu sebagai tebusan dari kata ako. Ako itu memotong, menjelaskan, misalnya begini, kalau anak diakikohin nih, anak ini di mata masyarakat aman, Pak. Kenapa? Oh, ini bukan dari hubungan gelap. Maksud hubungan gelap tuh hubungan di tempat gelap gitu. Jadi dia bikin anak endek-endekan anak di kebun cau. Nah, itu hasil hubungan gelap namanya. Halo. Dah ibu-ibu juga sama, bapak-bapak hasil hubungan gelap. Ning waktu itu gelap-gelapan di kamar. Halo. Itu maksudnya anak ini kalau sudah diakikohin udah ditebus. Kalau udah ditebus terpotong dari fitnah. Karena kalau ada seseorang punya anak lalu disembunyikan, nggak tahu namanya, nggak tahu lahirnya, nggak tahu suaminya, jadi fitnah. Ya enggak? Kan banyak yang es lilin, es cendol, dagang kalapa di karungan. Tos ulin patuangan ngajenol, indung bapak harurungan. Pajarkeun asbak teh batok sing horeng tanah dadakan, pajarkeun awakna teh montok sing horeng baru aya anakan. Borojo lahir, bingung Bang, kenapa? Karena nggak jelas status bapaknya. Tapi kalau ada walimah, diakikohin, diberi nama, terpotong dari urusan-urusan fitnah dunia. Satu. Yang kedua, dia itu kalau sudah diakikohin, itu tertebus. Tertebus apa? Tertebus dari pegadaian. Apa yang tergadaikan? Badannya. Karena badan anak ini ketika sudah diakikohin, maka mohon maaf, seluruh mara bahaya yang menyertai anak itu terpotong dengan akikoh itu. Maka akikoh itu bisa jadi tanpa bala. Jadi begitu lahir ke sini, itu persis seperti barang elektronik. Begitu lahir, ibu tebus dengan akikoh, anak itu sudah jadi milik ibu. Apanya? Minimal badannya. Makanya di sini ada dua, ya. Yang pertama tebusan syariat, yang kedua menurut ulama hakikat seharusnya ada tebusan yang kedua, ditebus juga ruhaninya. Karena anak lahir ada jasmaninya, ada ruhaninya. Ini bedanya, Pak. Pertama fikih syariat selesai dengan akikoh, sudah tertebus. Apanya? Baru badannya. Di dalam badan ada rohnya. Rohnya sudah tertebus belum? Belum. Kamu jadi masalah. Halo. Makanya kalau akikoh ini tidak terselenggarakan pada saatnya, saat akikoh yang tepat yaitu pada hari ke-7, ada yang menyebut sampai hari ke-40, maka kalau pada saat itu, mohon maaf, kita tidak punya biaya, tidak ada masalah, karena hukumnya adalah sunnah. Itu, Pak. Maka tidak perlu dipikirkan. Aduh, Kiai, emak baheula ting diakekohan ting henteu, gua emak teh tergadai keneh. Yang geus atuh simpen mah di pegadaian. Ini ibu bapak yang sekarang perdalam, coba. Manusia lahir ke dunia itu komplit, ada badannya, ada rohnya. Akikoh itu menebus apanya? Gitu. Akikoh ini menebus jasadnya. Makanya kalau tidak tertebus gak ada masalah. Kenapa? Sunnah saja, karena nanti ada kurban. Tapi persoalannya, ini bagaimana kalau sekarang badannya sudah ditebus,
bodinya sudah ditebus, suratnya sudah ada, sudah sah menjadi anak kita, sudah diberi nama, ruhnya itu sudah tertebus belum dengan akikoh? Menurut ulama hakikat belum. Karena itu ada yang harus ditebus. Ada apa? Ruh mau wajib ditebus. Kenapa? Karena ruh kita kalau belum ditebus dalam keadaan belum aktif alias masih tidur. Hadis menyatakan annasu niyamun idza mata intabahu. Seluruh rohani manusia kalau belum ditebus, kalau belum dibangunkan, kalau belum diaktifasi dalam keadaan tidur. Idza mata intabahu, ketika mereka mati, ruhnya baru bangun. Kabayang ketika manehna geus pae, kakara rohani nanti cengkat. Geuning ieu teh pae teh. Oh, ari maneh kabarina naon atuh di dunia. Halo? Halo? Duh, rada geus ngomongkeun pae. Ini yang tidak pernah dipikirkan. Tapi kan kiai tadi sudah hakikoh. Itu menurut fikih syariat, itu menurut fikih jasad. Apaan fikih itu menurut Imam Hanafi ada dua. Satu fikhul asghar, dua fikhul akbar. Ini yang jarang dibahas oleh kiai. Nah kiai nah gitu apa lu? Itu Imam Hanafi menulis kitab fikih itu dua. Ada fikhul asghar, ada fikhul akbar. Fikhul asghar itulah fikih syariat yang mengurus syariat jasad tubuh kita, mengurus ibadah syariat kita. Dan kita menganggap fikih itu hanya itu, padahal itu hanya angsian ini liur dah. Manusia itu punya tubuh, ya. Tubuhnya diciptakan dalam keadaan sempurna. Sesempurna-sempurnanya manusia, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah punya tujuan. Tujuannya apa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina. Yang kedua, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Awas ieu cukup salah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Teu ngarti mah kan ulang we. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Teu pati-pati Allah nyieun jin jeung manusia. Ternyata ieu jin kabeh. Allah menciptakan manusia itu dalam keadaan yang sempurna, pasti punya tujuan. Tujuannya apa? Hanya untuk beribadah. Maka manusia ini diciptakan tubuhnya sempurna supaya menjadi makhluk yang terhebat, terbaik ibadahnya. Mohon maaf, mohon ditafakuri, kenapa jidat kita ini seperti ini, tidak seperti kambing. Kambing manong-nong lamun sujud teganya lombok gitu tah. Kenapa kita ini, mohon maaf, dempak, apa itu dempak ya? Ya, rata. Supaya apa? Supaya sujudnya lama. Halo? Kenapa tangannya melipatnya ke dalam? Karena supaya takbiratul ihramnya sempurna. Kalau ininya melengkung ke sana, Allah Akbar. Susah. Wa fi anfusikum afala tubsirun? Apakah di dalam tubuhmu tidak pernah engkau pikirkan kenapa dengkulmu melengkungnya ke depan? Supaya mudah dipakai sujud. Ibu kebayang kalau melengkungnya ke belakang kas mau sujud, ibu ngaju laut atau katukang laut deh. Maka semua tubuh kita ini diciptakan untuk ibadah. Kalau tidak dipakai ibadah, silakan bertanggung jawabkan di hadapan mahkamah ilahi. Semua tugasnya hanya untuk beribadah. Satu saja, mohon maaf nih. Apa ini? Telunjuk itu tugasnya hanya satu, dipakai bersaksi, bersahadat pada saat kita asyhadu an la ilaha. Itu pun nggak perlu diganti dengan jempol. Halo, ini kampungnya Meligung ya, Cibogor. Orang kampung Cibogor, ustaznya itu ngajarin kamu tuh mesti sopan dong sama Allah. Masa sama Allah dijadiin sama suami sama? Karena ada ibu-ibu yang bertengkar sama suaminya, digini-giniin telunjuknya ke suami. Padahal itu hanya dipakai untuk tahiyat, ya enggak? Oleh ibu dipakai gini-gini sama suami. Kata kiai, itu nggak bener. Sama Allah harus sopan. Bo ya besok punten nyuwun sewu. Kalau tahiyat punten gentos, pakai jempol. Asyhadu. Kan enggak.
Ya, tapi itu harus diurus ibadahnya, harus ada fikih yang mengurus itu. Itu yang disebut fiqhul asghar. Mau gaya Syafi'i, Maliki, Hanafi, silakan. Dan ini hanya ngurus urusan ibadah syariat. Ukurannya sah tidak sah, bid'ah atau sunnah, itu saja. Tapi kan manusia punya roh yang tadi ya. Ada ibadah roh tidak sama dengan badan. Berarti harus ada fikih yang mengurus masalah roh. Maka Imam Hanafi merumuskan ada dua. Yang kedua, itulah yang disebut dengan fiqhul akbar. Fiqhul akbar ini mengurus dalamannya manusia. Fiqhul akbar dibagi dua. Satu mengurus bagaimana supaya manusia bertauhid dengan benar kepada Allah. Ilmunya, ilmu tauhid. Ilmu tauhid bukan urusan fisik, urusan dalaman manusia. Yang kedua, mengurus alat untuk bertauhid. Apa itu alat untuk bertauhid? Qalbu. Maka yang kedua disebut fikih qalbu. Ini yang jarang dibahas oleh kiai karena oleh penjajah berhasil disembunyikan. Apa ilmu untuk mengurus fikih qalbu? Itulah yang disebut dengan tasawuf. Belanda berhasil, Pak, mengacaukan ini. Sampai orang alergi kalau dengar tasawuf itu, Pak. Dan itu hasil pekerjaan Belanda, Pak. Padahal kita itu nyadar qalbu kita nggak bisa diurus dengan fikih jasad yang tadi. Sekarang ibadah, kalau tata cara takbiratul ihram, tata cara tahiyat, tata cara ngusap muka, itu kan diurus oleh fikih yang tadi. Tapi mengurus qalbu, bagaimana khusyuk? Bagaimana tawadhu, bagaimana ikhlas, itu fikih yang itu nggak bisa. Maka ini yang dihilangkan oleh penjajah itu. Apa? Fikih qalbu. Karena fikih qalbu otomatis dia mengurus masalah ruhani manusia. Karena yang akan pulang kepada Allah adalah ruhanimu, jasadmu, nyuwun sewu, dimasukkan ke dalam rumah masa depan yang disebut bioskop 21. Itu yang kuburan 2x1. Ya Allah ya Rabbana. Dan ibadah zahir dengan ibadah batin beda, tapi tidak boleh dipisahkan. Seperti belum terpisahnya antara jasad dengan nyawa. Tidak boleh dipisah. Maka ibadah syariat dengan hakikat jangan coba-coba engkau pisahkan. Kata Imam Ghazali, kalau engkau ibadah syariat saja tanpa hakikat, maka ibadahmu sia-sia seperti tubuh tanpa roh. Kalau begitu kita ibadah batin saja batal. Kenapa? Karena ibadah batin saja tanpa melibatkan ibadah syariat, maka dia akan menjadi zindik. Itu yang disebut dengan kebatinan. Halo? Bukan ahli batin, ini juga ahli batin. Bapak-bapak kan ini ngabatin kabeh. Siapa ahli batin? Itu gurunya tuh. Ibu-ibu. Beda kicupna. Kicup ngabatin. Halo, di Bandung itu alhamdulillah lagi banjir ke majelis-majelis taklim tuh kakek-kakek Ustaz. Alhamdulillah kalau saya sih, alhamdulillah itu kakek-kakek ini. Kenapa? Oh ternyata di rumahnya sudah nggak betah. Jadi ke majelis taklim itu pelarian, korban COVID, saya bilang. Ya. Si Aki ngaku gening ini, mana ini nata? Sok dibawa dan wae abong-abong geus kolot urang teh. Padahal manehna ge kolot. Dumeh pagaweanana punten ngaji ka ditu ka dieu, ai salaki diantepkeun. Halo? Mereka makin sering ke majelis taklim tapi sama suami makin brengsek. Teu kahati ku emeh tah. Ya, ngaji tiap hari tapi sama suami enggak bener. Kayak tadi teh ya. Halo? Itu teh baru ibu-ibu. Yang kedua ada bapak-bapak di Bandung juga. Tukang ngaji Pak, habis dalil hafal, mau pikir apapun hafal, sampai merasa dia paling sunnah, dia paling nabi. Padahal nggak ketemu nabi Pak. Orang tahiyat begini, lu salah tuh tahiyatnya nggak kayak nabi, mestinya begini nih kayak gue. Orang takbiratul ihram begitu, itu salah, nggak benar itu, nggak ada itu. Nggak ada tuh dari Bukhari Muslimnya, nggak ada. Padahal nggak ketemu sama Bukhari Muslim. Halo? Ada orang tahiyat gini-giniin disalahin. Ada orang musab banget disalahkan. Padahal mah tinggal ditanya kan kunaon musab banget. Lieur ini ningali eta pikiran kali itu.
Maksud saya bukan itu, Abah. Kenapa orang ngaji, kenapa orang sholat, tapi ibadah syariat, ibadah zahirnya nggak memberi dampak kepada akhlak. Dan akhlak mah cerminan hati, ya enggak? Maka kata Imam Ghazali, kalau orang hanya mengurus ibadah zahir, ibadah batinnya tidak terurus, maka ibadahnya itu sia-sia. Ibadahnya tidak berdampak kepada akhlaknya, disebut ibadah mardud. Jadi sah menurut fikih syariat, tapi di mata Allah ditolak. Cirinya setelah selesai melaksanakan ibadah itu tidak memberi dampak apa-apa di dalam akhlak kehidupan sehari-hari. Sholat brengsek, sholat maksiat, ibu-ibu ngaji. Mohon maaf, kasalaki mah goreng kene. Halo, si Aki dititah ngaliwat sorangan teganian. Padahal surga itu di rumah, tapi surga yang ditinggalkan, surga nu jauh dibeberikti balik si ibu. Halo. Kenapa ini ibadahnya yang dalemannya nggak ke bawah? Orang takbiratul ihram bagus, takbiratul ihramnya bagus. Sahih Bukhari Muslim, iya. Tapi kenapa takbiratul ihramnya hanya tangannya doang? Kolbunya tidak terbawa. Maka sholat pun ada 6 nanti. Nanti kalau bulan apa, sok undang saya lagi ke sini. Saya bahas tuh 6 sholat. Ada 3 yang diterima, ada 3 yang tidak diterima. Paling wani piro gitu aja. Makanya rek pengawasan, rek pengajian. Masya Allah, Bapak, Ibu saling mengingatkan antara saya dengan Bapak. Lihat ya, kalau ibadah kolbunya tidak diurus, fikih kolbunya tidak diurus, ruhaninya tidak diurus. Pertama, dari wudhu dulu. La sholat liman la wudhu'alah. Tidak ada sholat sebelum orang berwudhu. Wudhu itu dari kata wadoa. Wadoa artinya kinclong. Jadi kalau orang berwudu tahu hakikat dan syariatnya, seharusnya bukan hanya wajahnya yang kinclong, tapi hatinya juga kinclong. Pertama, wudu. Kalau sunnah pasti pakai kumur-kumur. Kekemuk, Pak. Dari kumur-kumur itu yang dibersihkan apa? Kan tai gigi. Bahasa Jermannya kulak. Bahasa Cinanya zigong. Zigong. Dibersihin, Bu. Dengan apa? Dengan wudhu. Pertanyaannya, kenapa tai giginya dengan kumur-kumur dari wudhumu itu bersih, tapi dari mulutmu yang tukang wudhu itu masih keluar kata-kata yang menyakiti tetangga, teman, masih keluar kata-kata yang kotor dari mulutmu? Mana itu bati wudhu? Nah, mana? Halo? Nah, jempling. Buatnya. Yang kedua, menghisap air ke hidung namanya istinsaq. Untuk apa? Membersihkan tai hidung. Bahasa Cinanya korong. Pak Kiai ada bahasa Inggrisnya? Ada. You feel. Bahasa Inggris lah. Dibersihin. Hidungnya bersih. Seharusnya hidung yang sudah dibersihkan dengan istinsaq yang berkali-kali, hidungnya bersih. Mestinya raihatul jannah yang tercium oleh dia, wangian surga yang tercium oleh dia, kebaikan tetangga yang tercium dan terhirup oleh dia. Ini dia istinsaq setiap saat, 5 kali sehari dalam wudhu. Kenapa? Ibu tukang wudhu, mohon maaf, yang terhisap dan tercium dari tetangga hanya kejelekannya, fitnahnya, bau busuknya. Kemana berarti istinsaqmu? Tak lamun kolbu tadi diurus tak gitu. Ibu suka mencuci muka, wajahmu dibersihkan. Kenapa mukamu masih lebih tebal daripada muka badak di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Sekarang dikumbe, aku jelema. Ini Pak berhasil di situ Yahudi, berhasil penjajah. Maka takbiratul ihram juga ada syariatnya, ada hakikatnya. Kalau takbiratul ihram menurut fikih syariat, artinya sama. Takbiratul ihram, takbir yang setelah takbir itu haram ada gerakan lain selain gerakan sholat. Maka disebut takbiratul ihram, takbir yang mengharamkan. Haram apa? Haram setelah gerakan ini ada gerakan lain selain gerakan sholat. Maka mau ibu tos takbiratul ihram, Allahu Akbar. Gak boleh. Kalau menurut Imam Syafi'i apalagi, garuk-garuk saja gak boleh sembarangan. Mohon maaf, ibu makan udang, kemudian alergi, sholat, Allahu Akbar, bari garogannya, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim. Bisa enggak? Batal. Karena setelah takbiratul ihram, namanya takbir yang mengharamkan, haram ada gerakan lain selain gerakan sholat.
Ini yang bingung anak-anak sekarang nih, karena sholat kemanapun yang bini dibawa terus. Sampai ke tempat sujud, ya tadi tuna aki didinya. Kenapa? Nungguan kabogoh. Padahal jomblo. Halo? Kong disebut jomblo artinya ngenes. Naon atuh istilah nanu keren lah saeutik. Eta bener umi eta tuna asmara. Sarua jeung tuna wisma. Halo, eta keur nungguan eta nungguan tet gitu. Allahu akbar kakara sarok atret deui pelenggung si eta. Kalau mah keur tahiyat akhir kakara hirup ayo si anek dikumakeun. Saya ngabalesna diganti si eta mah punten diganti tahiyatna ku leungeun kencang. Halo bro, kurang keur tahiyatnya tuh tinggal di-upload kurang. Oke beres salatnya. Assalamualaikum. Paling deui. Batal sia salatna ge. Matak disebut takbiratul syariat. Kumaha jeung hakikatna? Cek pikir kolbu, takbiratul ihram itu adalah takbir yang setelah takbir ini dikumandangkan haram di dalam alam pikiranmu mengingat selain Allah. Karena akimnya sholat tali dikri, dirikanlah sholat untuk mengingatku. Maka ketika sholat haram mengingat selain Allah. Eta takbiratul ihram cek pikir kolbu. Ai urang mah lain pan keur sholat teh Allahu akbar. Nu teu katingali ge katingali. Komo sholat tos pasea jeung salakina, aduh Gusti Allahu akbar. Apa gegan salaki datang. Allahu akbar. Bang emok eta mah. Halo. Ayo, siar kemana? Kalau kita tidak mengurus fikih kolbu, hancur sholat kita. Khusyuk adanya di kolbu. Khusyuk bukan di sini, khusyuk bukan di bacaan. Nah, ini yang harus kita pikirkan. Kenapa kolbunya begitu? Karena ruhaninya masih tidur, ruhaninya masih tergadai. Jasmani mah sudah tertebus tadi dengan akikoh, tekaburu akikoh gitu naon. Tapi ruhanimu sampai akhir hayat kalau belum tertebus maka bahaya Pak. Karena ketika ruhani ini keluar dari tubuh dia tidak tahu harus kemana. Halo, gagabah mau teripu Pak. Begitu ruhani kita keluar, karena tugas malaikat Israil, mohon maaf, hanya mengeluarkan nyawa. Begitu nyawanya sudah keluar, los teteh, mereka mana masih yawe. Balik ke itu jauh teuing, apa alam akhirat ke mana? Balik deui ka imah ditoya salaki ge punten geus teu apaleun geus awakan. Tungtungna ngagerong piring di dapur. Golomrang. Jadi we uka-uka, daek sia kitu. Nggak main-main ini Pak. Pak Isep jam 11. Dina jam si kuring mah jam 11 itu. Itu gerak. Wah bener sare rohanina. Pak Isep, to the point itulah. Rohani itu ditebusnya dengan apa? Dakikoh maksudnya. Nebus rohani mah wajib. Jawabannya, tebusan ruhani itu hanya dengan satu kalimat, yang kalimat ini kita abaikan semua. Apakah itu? Tebusan ruhani itu hanya dengan kalimat La ilaha tak penebus rohani ngan la ilaha illallah nah ulah nu samarangan la ilaha illallah nah anu berijazah teh eta akang nampi la ilaha illallah bisa ijazahna ti Pak Isep bisa aya guruna bisa ieu kadieu aya tak silsilahna dugi ka Rasulullah dugi ka Tuhan Syekh Abdul Qadir itu yang mempertanggungjawabkan nyawa kita karena beliau diberi lisensi oleh Rasulullah. Lain Tuhan Syekh Abdul Qadirnya nyawanan Rasulullah lain. Justru kalau tidak ada para wali kita itu repot karena kenabian sudah berakhir tapi kewalian tetap sampai yaumil kiamah. Eta untung aya para wali teh eta. Nabi mah parantos beres dugi ka Kangjeng Nabi. Maka lamun aya nu ngaku nabi pun bisa dipenjarakan. Dan kenabian sudah khotamin nabiyin. Makanya ketika ada yang mengaku nabi, waduh Pak, batal tuh akidahnya.
Tapi kan kerisalahan harus berlanjut. Oke, kata Allah. Maka diteruskan dengan wali. Karena wali itu sampai yaumil kiamah ada. Dunia ini tidak akan kiamat selagi masih ada para wali Allah. Siapakah para wali Allah? Mohon maaf, ribuan, ratusan kita saja tidak tahu. Yang kita tahu mah cuma wali songo. Sasongo-songo nah. Padahal wali itu ribuan, dan wali itu akan tetap ada di sini sebelum kiamat. Kalau mereka sudah tidak ada, dunia ini akan kiamat. Siapakah para wali Allah itu? Banyak, dan salah satu kuncinya adalah orang-orang yang mewarisi kalimah la ilaha illallah. Mata anu menang ijazah la ilaha illallah leuleut kanan eta teh wali. Nah, ajengan tuh bisa ngapung. Oh, iya menjadi masalah. Dikira wali teh malampir. Ieu mah tina suhunan, congcong kana suhunan. Oh, wali eta. Wali naon bisa ngapung mah punten lalai ge bisa. Halo, bapak yang nampak sancang dina cai gampang naik rakit we. Teu kudu jadi wali. Bapak yang ngaleungit teu kudu jadi wali. Boga hutang. Teu kudu make haji halimunan. Leungit kadadak. Iya, ibu bapak dua tah ilmu urang teh namahan. Heueuh nya ai rohani urang ditebusna kunaon? Nebusna ka saha? Kapangi? Oh, tebusanna teh ku kalimah la ilaha illallah. Jelema nu geus menang la ilaha illallah sok aya menyebutkan wali. Salah, tidak betul itu. Karena makna wali itu adalah para kekasih Allah. Siapapun yang sudah mengiktikankan bahwa la ilaha illallah, dia mahambah kepada Allah, dia itu sudah jadi kekasih Allah. Ngan ulah nyebut we, bapak geus ijazah la ilaha illallah, deukeun aing teh wali tah. Aduh, geus cilaka deui wae. Tapi teu naon lah, wali murid. Hayang-hayang ting jadi wali mah. Pan wali mah ulah disebutkeun atuh eta, Pak. Di mana Pak Isep abdi kenging ijazahna? Di guru anu disebat guru mursid. Kalau Pak Isep non bedana guru mursid jeung guru anu biasa. Pan guru teh aya dua, aya guru tuduh, guru mursid, aya guru tangtu. Guru tangtu mah eta tanu ngajaran jiga Pak Guru, Pak Yusep. Aya guru tuduh, nu sok nuduh-nuduhkeun ka urang. Kijang ulah kieu, ulah bisa jadi ahli hikmah, bisa jadi. Bisa jadi. Nah, tapi manehna teh apaleun kumaha rahasia rohani jelema. Tah ieu mah. Maka lamun bapak datang ke seseorang ngaku wali, ngaku guru mursyid, tapi hitung-hitunganana punten sarua jeung si eta saha dukun. Dukun urang ge kudu jadi dukun, hartosna duduk tekun. Eta meunang, eta mah meunang. Ieu mah model kieu, ujang pegawai negerinya sumuhun. Dihitung, aduh ieu tanggal 28. Ujang teu boga duitnya. Sumuhun. Bumi teh mayun ka kaler. Henteu bapak ka kidul. Pan tukangna mah ka kaler. Oh, nuhun bapak. Halo. Halo. Eta mah leuweung keneh nanya ka guru tuduh nu hirup. Ieu nu geus 1000 mah lumpat ka kuburan. Komo nu jomblo tadi teh mana? Datang ka kuburan yang abdi teh ngalamot deui tatangga ge eta jadi putus sing abdi. Paparin we eyang abdi pelet sileut teureut atuh eyang. Kumaha lamun eyangna hudang? Cek eyang teh ieu bisi teh nyaho ujang aing ge baheula teh gantung diri ditolak awewe. Halo. Bae lah eta mah terserah sakayakinan masing-masing. Nu kudu dipikiran mah ieu rahani Bapak. Di mana keluar engke sanu mempertanggungjawabkeunana eta. Da rohani teh butuh gaib. Bapak entongin ka alam akhirat. Beda alam beda bekal. Punten di dunia ieu bakal nupang berhargana duit. Di Indonesia rupiah. Pindah punten ka Jerman. Rupiah tidak ada harganya, Pak. Ka Arab pindah ka Jerman. Dan di Jerman malah rupiah. Entong ningalina ka Jerman di dieu we. Rupiah itu sudah tidak berharga. Punten mun pamajikan Bapak kasurupan. Kasurupan, komo zaman ayeuna, Pak. Terus ku Bapak teh diruqyah. Datang ka kiai teu metu. Tong diruqyah atuh, diruqyah. Sok panas wae ieu ganti kudu beureum popokanana untuk ku bayi-bayi piper langsung cengkat Pak.
ayeuna nu pingsan kibing-kibing we gitu tah. Aya di tibang makan bau keneh Cina geuningan. Udang. Teu kudu make kayu putih. Tapi ketika uang itu pindah tempat, dia sudah tidak berharga. So, apa yang berharga di dunia belum tentu berharga di akhirat. Bapak akan nyebrang ke sana. Punten, bakalan naon. Inilah manusia kembali. Dia mati-matian memperjuangkan sesuatu yang tidak akan pernah dia bawa mati. Yang pulang ke sana, roh. Begitu pulang, tidak ada gaibnya. Naon bedana Bapak ditipu ke Mekah. Datang ke Jakarta, malah mangulung muka ke Jakarta, balik deui. Aing di dieu ngesyukuran aing mah. Aing kudu kumaha ieu. Halo. Rohani lebih parah daripada itu. Bapak kasarung di Malaysia pun datang ke imigrasi, diantarkeun deui, dideportasi ka dieu. Bapak kasarung di alam kubur rek balik ka mana? Disitulah kita pentingnya memiliki guru mursyid. Jadi yang dimaksud guru mursyid satu-satunya guru yang diberi kewenangan meneruskan dari silsilah Rasulullah kepada para wali, dan dia memiliki lisensi, tahu persis tentang kondisi rohani murid, bahkan dia bertanggung jawab dunia akhirat tentang rohani muridnya. Maka ketika rohani itu keluar, dia yang disebut guru mursyid kamil mukamil, dia harus bertanggung jawab untuk mengawal ruh daripada murid-muridnya, seperti yang disebut di dalam manqobah Tuan Syekh Abdul Qadir tadi. Bukan dongeng, bakal kealaman. Bisa terpercaya sok payah ti heula. Datang ke pangijeng malaikat Ijroil, duduk si eta mah sok we luar sabodo teuing. Halo. Tapi kalau guru mursyid, dia bertanggung jawab tuh, dia akan kawal sampai masuk di beberapa tempat yang disebut dengan, mohon maaf ya, itu yang disebut dengan tempat untuk barkod. Barkod yang pertama, nu eta teh apa? Man robuka, waman imamuka, geuning mata kosok ayahnya, anu tos maot, kosok dibacakeun talqin di luhur kuburannya. Nih, hei anu bin anu maneh teh geus maot. Tangke lamun datang malaikat ieu nanya kitu jawab kieu, nanya kitu jawab kieu. Mudah-mudahan kadenge mun kadenge teh beunang siap bos ti handap teh. Nya ieu mah lamun gitu lah. Teuhna teh di dinya keneh tinggeur keneh. Sok baca kitab Al-Arwah karya Imam Ibnu Qayyim. Kan begitu roh manusia dicabut, sumpen di dinya, dicopot heula ku malaikat, dua pemalaikat, satu penyeret, dua pendamping, dibawa heula ka luhur dilaporkeun. Si geus maot ya, coret tadi itu di bank informasi. Turunkeun deui ka alam roh. Sabodo teuing rek ka mana? Sok lamun daya gaib, eta apa pentingna guru mursyid teh gitu. Mata ulah samarangan nih guru mursyid. Guru mursyid mah teu kudu ngaku sorangan, dangke oge dimasyhurkeun. Oh ieu guru mursyid. Gitu Pak. Tah, kalimah anu tadi eta kalimah awal jeung kalimah akhir, kalimah pangsakti-saktina teh kalimah eta. Hiji kalimah ieu disebut kalimah penebus nyawa urang, nu kadua nyawa urang kaluar oge punten kaluarna teh ku kalimah eta. Halo. Lamun boga kalimah eta ku malaikat Ijroil teu kudu lipung ngadudut. Nah, geus boga tutumpakan kalimah eta, malaikat Ijroil iwati ngawal kecuali anu mung balik. Nah, kabang emok can kabayar. Halo, salaki nyanyerikeun hate, tatangga ngabegegan keneh arek balik teh merod, ceuk malaikat Ijroil aya sakineuna saatan, tungtungna dipincak ku malaikat Ijroil, diduduk nyawana nih sakalikeun. Di dalam kitab Imam Ibnu Qayyim persis seperti kalung basah yang ketika ditarik ngaberedekna juga loba paku anu naik di jero dicamret di sakalikeun. Geus kitu mah lur we. Mana bisa terpercaya sok tiheula geura sok mau. Gitu Pak. Makanya ketika orang meninggal, mohon maaf, Bapak tukang adan, begitu Bapak maut kudu ditalkinan ku kalimat naon. Sugan kieu da ieu mah tukang adan, laki nu mau takum bil adan. Jelema keur engkak-engkakan sakarat di titah adan boro-boro. Kiai da ieu mah punten ustaz teh tukang tahfidz Quran. Maka begitu dia meninggal, laki nu mau takum bil bakoh. Urang ge lamun tahlil gitu untung. Wah, Allah berarti Al-Fatihah untung eta untung. Coba lamun nu tahlil. Rek kitu rek kieu al-baqoh. Pan aya nu teu bisa tapi di titah tahlil. Ieu mah ilah hadrati ieu teu apal ya hadrati ieu teu apal. Ah, pokona mah ku kituna ku kieu na, ku kituna ku kieu na Al-Fatihah.
Ilmu siapa ilmu ini? Bisi ku bikawan itu latakin ke apa? Datara milu ngaji pikir kolbu, ke apa ilah abaroti na tena? Menurut saya tak. Begitu na kukirna, Al-Fatihah. Ilmu itu dia tani mawai, ku Allah mah asal ikhlas. Nah ikhlas kan urusan kolbu. Tak hebat la ilaha illallah pak. Jadi la ilaha illallah teh ternyata punten Jibril pernah ngadugikeun ka Rasulullah. Cek malaikat Jibril teh aya kalimah anu pangberatna ku kami dipanggul ti langit diturunkeun ka dunya dipasikeun ka junjungan urang Kangjeng Nabi Muhammad teu aya nu leuwih berat kecuali kalimah la ilaha illallah wa biha qamati samawati wal ardi wal barri wal bahri, yang dengan kalimah itu alam ini masih kokoh untuk berdiri. Maka kalau ia syaratna supaya kiamat di dunia iya, di alam iya, geus eueuh anu ngucapkeun la ilaha illallah kakara kejadian kiamat pak. Kumaha carana kiai? Allah geus ngutus deui malaikat Israil, tapi Allah ngutus angin ditepikeun ka ayeuna eta angin can diturunkeun disebutna angin akhir zaman. Angin eta diturunkeun maka ku angin nu tiis eta sakabeh jelema nu ngucapkeun la ilaha illallah sakaligus rohna ditarik sampai di planet ieu teu aya deui nu ngucapkeun kalimah la ilaha kakara tah malaikat nu tepi ka ayeuna nganggur keneh. Oh mamawa tarompet da Agustus gitu miluan si eta mah yo ningali nu pawe teh bingung ban da can aya parentah saha malaikat Israfil udah dikira mau tarompet gitu pak. Hiji tak nu kadua punten eta nu tadi kumaha carana supaya ieu roh nyaring tah eta supaya ieu roh nyaring dihudangkeunna teh ku kalimah la ilaha nyaringkeun roh disebutna talqin kitu kiai apa anu paeh tadi ditalqin ayeuna anu eta rohna sarekene dihudangkeunna ku talqin kumaha eta teh kiai sumuhun ece neng akang talqin teh aya 3 mantakan. Hiji talqin ba'dal maut jelema geus maut dibacakeun kalimah talqinna di luhureun kuburan salah teu salah da aya contona ti nabi. Hiji tah nah nu kadua keur engkak-engkakan sakarat punten lakinu mautakum bila ilaha nah man qala akhiru kalami la ilaha illallah daholal jannah sajelema nu napas terakhirna nyawana keluar diantarkeun ku kalimah la ilaha illallah manehna pasti asup surga. Dua tah itulah talqin inda sakaratil maut ngan keur sakarat mah ngimilikan da ceur Imam Ibnu Katsir man asya ala syai'in famata alai sajelema nu hirupna jiga kitu mautna ti mimiti sakaratna oge jiga kitu eta bu cepeng kalimah eta ti ayeuna rugikeun ka yaumil akhir amin ya rabbal tertebus rohani kita yang sampai saat ini yang belum ditalqin sudah ditebus, yang sudah ditalqin silahkan hadiahkan kepada yang lain disebutnya badal talqin. Kata siapa badal talqin tidak bisa, badal haji saja bisa. Mungkin orang-orang yang mendahului kita, Masya Allah, belum sempat ditalqin. Maka kalau ada talqin, kejar pak, minta talqinnya, hadiahkan kepada orang-orang yang kita cintai. Karena ruh mereka masih tertahan di alam barzakh. Tapi dengan kalimah ini, Allah bebaskan untuk sampai kepadanya. Amin ya Rabbal. Sekali lagi, semoga melalui hajatan Pak Yosef dengan Ibu Ai ini, kita semuanya mendapatkan barokah. Beliau juga diberkahkan. Anak-anak kita, keluarga kita senantiasa ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin. Salatan tujina biha min jamil ahwali wal afat wa taqilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka darajat tubalighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma sabbitna fil iman wa sabbitna fil islam wa sabbitna fil insan wa sabbitna fit tauhid wa sabbitna bil ma'rifah wa sabbitna fil i'tiqad wa sabbitna bil qawli tsabitu la ilaha illallah min dari dunya ila daril akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah bi karamati ummil Qur'an wa bi karamati Al-Fatihah.
Iya kan Allah, iya kan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.